Saat saya mandi dengan rekan-rekan Power Ranger lainnya di sungai dekat kompleks, dalam kurung yang beberapa meter sebelum tempat saya mandi, ada kandang babi yang langsung meluncurkan atau kotorannya ke sungai. Ada seorang om-om mengejar kami dengan 2 ekor anjingnya. Saya dan rekan-rekan Power Ranger saya tidak hanya diam. Kami mengambil jurus 1000 langkah menuju rumah masing-masing. Saya ingat waktu itu kepala saya terbentur di batu besar dan sendal saya dibawa arus sungai saat pelarian yang sengit itu. Tapi sandal saya diselamatkan oleh Saras 008. Jadi betul, jadi waktu sandal saya jatuh di sungai, ada cewek yang lebih tua dari saya yang membantu mengambil sandal saya yang waktu itu jatuh. Saya pun memutuskan untuk berhenti jadi Power Ranger karena telah sadar dengan hal bodoh itu. Saya pun memutuskan menjadi ninja.